Naleqqap qineqqusaarutaanut nassuiaammut 2021 tikilluaqquttooritsi. INI A/S-imut ininut tunngasunut nassuiaat. Ullumikkut INI A/S-ip illuutai 6300-upput naatsorsuutigineqarluni 2,6 milliardit amigaatigineqarluni landskassemik aserfallatsaaliinermut atugassat. Tassa INI ataaseq 400.000 nalinganit aserfallatsaaliineqarnissaanut amigaataalluni. Attartuisut akilersuipput pisortallu ileqqaarinninnatik. Pisortat inaataanni ullumi ineqaraanni assersuut. Attartuinermut akiliut 7000 kronimut akiliigaanni pigilersinnaanngilat inigisaq, kingornunneqarsinnaanngilaq. Tassa imaappoq akilersuineq qulakkeernagu aserfallatsaaliineqarnissaa inigisaq. Akilersuineq siunissamut qulakkeerinninnani. Tassa pisortat aningaasat allanut atoramikkit akiliutigisartagaat attartuisut. Naleqqap siunnersuutigivaa misilereernikuusarput attartuisoq piginnittuulersissallugu akiliisinnagu. Tassa attartornermut aamma akiliut 0 kronimut appassaaq pigilerlugu inigisaq kingornunneqarsinnaalluni. INI qularnaveeqqusiullugu attartorsinnaaneq atorneqalersinnaassaaq. Assersuutigalugu ukiut 30 akilersugassaq nutarteruni kingornunneqarsinnaasoq qaammammut akiliut 1700 kroniinnaassaaq. Piginnittuulernermut atatillugu utoqqartagut immaqa ilaat ernumasinnaapput. Tassunga atatillugu kommunit suli kivitassavarput. Tassa utoqqaat illuat assigisaallu. Pissakinnerit ikiortariallit aamma kikkut ikiortariaanersut isumaqatigiissutaassaaq. Ikiortariallit ilarivaat utoqqaat innarluutillit angerlarsimaffeqanngitsut inuusuttut ikiortariallit. Tassa imatut paasisariaqartillugu qallunaatut taaneqartartut halvvejshuse aammalu ungdomsboliger inuusuttunut ikiorsiissutitut uagut qulakkeerusukkatsigit. Innuttaasut ikiortariallit tamatigut ikiussavagut. Taamaasilluta piginnittuulerneq atorlugu pisortaniit tunniullugu pisortat attartuisut pigilersillugit tamatta toqqissisimanerulersinnaavugut.